una wey kpai Mohbad, na God go judge una. For those of una wey be say una get hand for this Mohbad, Mohbad, I know am for Ikorodu, Abule Egba. Mohbad na person wey be say e dey talented. That year wey I dey for house, wey I dey for Bongo, Mohbad, dem dey invite am for carnival. Mohbad get better voice wey be say if e dey perform from here, na person wey be say e dey talented. For those of you now, you know yourself o. You know yourself. You know yourself. I know Mohbad that side for Ikorodu, Abule Egba, Iyana Ipaja, wey be say dem go call am make e come perform for carnival that year wey I dey Bongo. Now you wey don kpai am, you get peace? You wey don kpai am, you get joy for Mohbad? Girl wey be say e dey hardworking. E no carry market o, na music na e wan take as e build himself. But una cut Mohbad life short. What a life. Wetin you gain? You wey kpai am, wetin you gain? Many of una wey be say una no dey celebrate am. For im birthday, you no go celebrate am. If you dey do something, the time wey be say im baby mama born, many of una no upload am. And you call am say two of una na friend. Na where e come kpai now, you come dey upload am. I know Mohbad that year for Ikorodu, Abule Egba, Iyana Ipaja. Dem dey invite am for show to come perform wey I know. What a life. Please, if I dey do birthday, you no celebrate me. If I dey sell my market, you no dey share my video. If my family dey do something, you no follow me happy, you no celebrate me. If I kpai, if you try to upload my video, if you try to talk say I don put the Sharon, the kind thunder wey go fall on top your head there, you go run delete my video fast, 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 fast. I know Mohbad, like, as in, I know am. E get the way e dey call me that time. If you come our carnival for Lag, I know Mohbad. If you come our carnival, that time we go invite am make e come perform normally, normal freestyle na. Mohbad na person wey dey simple. Mohbad na, e no dey form, e dey normal, as in, e no dey form. Na person wey be say e know what's up. E tall, e slim. Mohbad no dey form. If you tell Mohbad talk say, "I wan chop shawarma," if he give you last money, he go give you, go buy shawarma for you that year. Una kpai am, you get joy na. Your mind don rest na. Not knowing say na that ground na you go still enter. Na that ground na you go still enter. Yes na. Who kpai by sword, e go definitely sword. Una dey see. Nothing dey this life. All of us just dey do gree, gree, gree. When you don kpai, people go dey talk say they love you. When you don kpai, people go dey tell you say they like you. But the time when you dey alive, they no dey celebrate you. They no dey share your video, say make they come patronize you. They no go share am o. But when you don kpai, they talk say, "I know you. I know Mohbad." He say that person wey be say e character no good. He say that person wey be say e no dey well. I go talk. But Mohbad na person wey be say e dey open. As in, e dey simple. E no get problem. Wetin dey hot, e no dey put hand. But me no talk say no be ordinary hand. But the truth must come outside. You wey kpai Mohbad, you know yourself now. You know. I know Mohbad reach house. I know am. That year, my street, if you wan do carnival, we dey invite am. E go come perform normally. That year wey I dey Bongo, wey I dey house, wey I dey Nigeria. I don kpai am now, una get joy now now. Una get joy, yes. Mohbad, may your gentle soul rest in